كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Вай Ӏумдатул Ахькам дуьйцуш схьадогӀуш дара Китабу Сиям тӀекхаьчча. Ӏан Ӏабдиллахь ибн Ӏаббасах дуьйцу, радияллаху Ӏанхума, АллахӀ реза хуьлийла цу шинна. Къала, цо элира: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم, цхьа къонах Делан Элчанна тӀевеара. فقال, цо элира: يا رسول الله, хӀай АллахӀан Элча, إن أمي ماتت, сан нана елла, وعليها صوم شهر, цунна мархийн бутт тӀаьхьа болуш елла иза. أفأقضيه عنها, тӀаккха ша тӀекхобур дуй и цунна тӀера и мархийн бутт? فقال, Делан Элчано элира цуьнга: لو كان على أمك دين أكنت قاضيه عنها؟ Хьан ненан дӀадала дийш дисна декхар хилча, нехан декхар хилча, ахь дӀалур дарий и цунна тӀера аьлла. قال, оцу къонахо элира: نعم, хӀаъ, лур дара ша аьлла. قال, Делан Элчано элира: فدين الله أحق أن يقضى. Ткъа АллахӀан декхар ахь дӀадала тӀех хьакъ ма ду, нехан декхар ахь дӀалург хилча аьлла. Иштта кхечу риваятехь деана: جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, цхьа зуда Делан Элчанна тӀееара аьлла. فقالت, цо ала элира: يا رسول الله, хӀай Делан Элча аьлла. إن أمي, бакъ сан нана, ماتت, елла иза, وعليها صوم نذر, цунна нузур дина марха долуш тӀехь. Ай, вай чӀагӀо йина элира-кх иза нузур дина аьлла. أفأصوم عنها, ша цунна тӀера кхобур дуй иза аьлла. فقال, цо элира Делан Элчано: أفرأيت لو كان على أمك دين فقضيته؟ Ахь хьайн ненан декхар хилча, нахана дӀадала дийш, иза дӀаяьлча, дӀалур дарий ахь цунна? كان, цо элира: أكان ذلك يؤدي عنها؟ ТӀаккха и тӀера дӀалур долуш дарий оцунна, тӀера дӀалур дарий ахь иза? قالت, цо элира: نعم, лур дара ша аьлла. قال, Делан Элчано элира: فصومي عن أمك, делахь хьайн нанан тӀера марха кхаба ахь аьлла. ТӀаккха кху хьадисехь, вайна кху хьадисехь хьаьуьйтуш долу пайданаш ду-кх, Делан Элчано хаза масалш дахкош шен сахьабашна Ӏилма Ӏамадар. ТӀаккха иштта кху хьадисехь ду-кх сахьабашна и Ӏилман тӀехь уьш сутара хилар, и сахьабаш хеттар цара. ТӀаккха хӀокху хьадисехь ду-кх جواز قضاء صوم الواجب على الميت. ТӀаккха мархийн бутт хуьлийла иза, мархийн бутт боцуш, цунна кхаба важиб хилла тӀедоьжна долу марха тӀекхаба мегаш хилар веллачу стагана тӀе. Иштта Делан Элчано хаза масалш дахкош, адам кхетар долчу агӀора царна жоп далар гучудолу вайн кху хьадисехь. ТӀаккха адамийн декхар дӀадала тӀех сов, дӀадала хьакъ хилча, ткъа АллахӀан декхар дӀадалар иза тӀех сов хилар гучудолу вайна хӀокху хьадисехь. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.